Iintombi eziphuma kwiingingqi ezahlukeneyo eMpuma Koloni bezingungelene eBhaziya ngaphandle kwase-Mthatha eMpuma Koloni kubhiyozelwa umsitho obanjwa minyaka le wokuhlolwa kweentombi nobizwa Inkciyo. Elisiko lijoliswe ekubeni kukuthazwe lamantombi ekubeni ahlale enyulu, kuthintelwa nokukhulelwa kwawo, eselula nokungosuleleki nakwizifo. Beseneminyaka nje elithoba, aba bantwana bafundiswa indlela yokuzigcina benyulu. Xa sele beminyaka 13 baqale ke ukuhlolwa ubuntombi. Kodwa lamantombazanana ajongene nemingeni eliqela equka ukwendiswa ngenkani kwisithethe esibizwa ngokuba kukuthwala, kwanenkolo yokuba xa usabelana nesondo nentombi nto uyanyangeka kwisifo sikagawulayo kwanentsholongwane yaso. Iinkosi zemveli zifuna amasiko abeludonga lokukhusela ukubuyiselwa kwezimilo. Siyazi mininzi imingeni kuba abantu bagaluke izimilo. Ootata abalothemba ebantwaneni babo, oobhuti abanothemba kodadewabo. Kukhona namasiko ke enziwa zizidlwengu bazimele ngesebe lenkawu. Oomama bahlola ezintombi ababizwa ngokuba ngoonomehlo bathi akululanga kwaphela ukusebenzisana nezintombi, njengoko maxa wambi kusithiwa esi senzo sinyasha amalungelo abantwana. Ingxaki ke esihlangana nazo uthi kanti abanye abantwana bathi badlwengulwa ngabantu ngoku nababe bengazange batsho, kodwa ke thina xa sele sike simhlolile sibona uba akuhambi kakuhle siye sihlale naye phantsi. Bakhona amantombazana angasithandiyo mama, athi sisahleli athi we asikhathalelanga lanto abayenzayo, kube khona aba abayithandayo. Amakhwenkwe nawo athatha inxaxheba kwelisiko, eyazi mhlophe kananjalo indima yawo ekulweni udushe oluphenjelelwa sisini. So ndithi emakhwenkweni maseni ukwenza ezinto zimbi. Ikhona inkciyo lapho sifundiswa khona inkwenkwe okanye umfana maziphathe kanjani. Isebe lemicimbi yemveli kwiphondo nalo lifaka isandla kulo msitho ngokuthutha lamakhulukhulu entombi ukuya eBhaziya. Kwiindaba ze-SABC ndingumfundisi wamhlekude eBhaziya eMthatha.